Okay, this is it. The time we are waiting for. The main event. Yads Casinillo Promotion proudly presents Bakbakan sa Barangay Cagay, Barrilissimo. Team Cebu City goes against Team Dumanhog. Team Dumanhog, Orly Nonel Bronson kontra sa Team Cebu City, Jobert Colapo Jason. Okay, game 1 of Division 3. On its way. To open it up, Servisyo Colapo. Servisyo Colapo. When 1-0 na, 1-0. Team Cebu City draws first blood. 1-0 na. Colapo. Answered by Baby Orle. Idol Jobert. Ipakamang Manel. Agay kuha pa. Mana. Action na. Lobog ang depensa sa team Dumanhog, pero naka-counter. Gipadpad Colapo. Side out. 1-0 atong score mga igana. Atong sponsors ning atong pagpakan diri sa Barangay Cagay. Iski Chairman John O'Neill Stender, Kapitan Rimen Imnasi, Konsehal Piria Narca, Konsehal Hiltar Nate. O Servisyo O'Neill, ato lang yan ang ipadayon atong taas nga listan sa atong sponsor sa Colapo. Baby Orle, mirakrak na. Orle again. La. Bronson, namundak. Overhead. Ala kaniya. Tuk mo di Jason. Basa ni Nonil. Ala kinaw tilay. Hindi lang pumasok ang kay Idol Jobert Barsinas. O padayon na ito atong mga sponsor ha. Konsehal Her Tarnate, Konsehal Lindon Tarnate, Konsehal Romulo Panugan, Konsehal Blandina Rintokan, Mr. Alvin Tarnate, Mr. Nick Tarnate, Mr. Ramon Mabanag, Ma'am Anabel Karampatana, Mr. Alan Tarnate, Mr. Vicente Boris. Organized by Warlito Gabillo Jr. Okay na itong bakbakan na under Yads Casinillo Promotion. Mao na itong kinatibok ang mga sponsors ha. 2-1 na, Servisyo Nonel Jobert. O si Konsehal Lilibet Diay, Lilibet Lucina. Servisyo Nonel Lobo. Bundak ng Bronson. Susan ka si Jason. 4-1. Kini para 5. Bronson. Baby Orle. Nonel. Nonel again. Idol Jobert. Nice defense. Bronson for the kill. Bugha gyapon ang Team Cebu City sa atake Bronson. 5-1 na mga igan sa atong game 1 of the best of 3. Sinong mauna? Dalawang panalo ang siyang tatanghaling kampiyon. Iyon no? Bronson na naman. Nako, pumaltos. Side out mula sa Team Cebu City. 5-1 mga igan atong score ha. 5-1. Shout out Sir Jonathan Arqueon, Boss Jana Crabaya, Tatay Conrado Alega de Salopi, Servisyo Idol Jobert, Mr. Explosive Barsinas, Baby Orle. Ala Jobert on the attack for the kill. Yun o, hindi tinablan ang Team Dumanhog. Baby Orle countering. Out ball, overthrow. Nako. 2-5 na mga igan. 2-5. Shout out Konsehal Silso Guburada, Boss Charlie Milan og ni Boss Charlie Intervention, Papart Eric Lasarte ha. Dias Langtad Naga. 3-5 na, 3-5. Oh, mahabol na bahagya ang Team Cebu City. Ito na naman si Idol Jobert Barsinas. Bronson ni Lobo. Iyon no. Ay pictos ni Colapo. Sound pa. La, Team Cebu City. On the offensive, Baby Orle. Tuara! What a nice exchange! Both teams. Tuara! Ay! Nonel! Pouring in! Baby Orle to the rescue!
Bronson, ako! Nonel! Mamma mia! Ito! Woo! Ganda na tira ni Jason. Napatawa si Jason. 4-5 na mga ikan, isang puntos na lang ang kalabangan sa Team Dumanog. Mahabol ang Team Cebu City. Bronson, agay lang yung pagkapiktos, kuha pa. Idol Jobert, binigay sa kabila. Kulapo. Yun o. Team Cebu City, pouring in. Bronson, or the kill. Good item. Delivered by Bronson. Atas skor 4-5. 4-5. In favor of Team Dumanog. Team Dumanog is leading by 1 point. Here is Bibirle para size. Bronson. Tara. Bibirle. Answered by Mr. Explosive Jobert Basinas. Inside. Size 4. 2 puntos ang kalabangan sa Team Dumanog. In our halftime. This halftime is brought to you by Maricel Anthony Chicharon, the tasty and crunchy Chicharon. Pwedeng ulamin sa sarap og ang Arnoco no Disco Mobile. Basta Disco Arnoco. DJ's favorite Disco Mobile. Og ang Dantis Hollow Blocks. If you are in need of a durable hollow block, call Dantis Hollow Block for your construction needs. Bola sa Team Cebu City. Servisyo Jason. Bronson. Idol Jobert. Tuara. Aksong tapok. Puspos ni Kulapo. Wakadot. Lagi balik-balikan na sintro. Bang! Tuara. Super Mario move. Pinakawala na ni Kulapo. Ang secret weapon ni Kulapo. Tuara. Haplas. Tuara. Sansan. Buyok. Lakriha. Nonil. Sumabit. 5-6. Isang puntos lang, kaibigan, ang kalabangan sa Team Dumanog. Ito na naman si Jason para Iguales. Kulapo on the move. Kulapo again, pouring in. What a nice shot. Kulapo. Imo na tanan na Jason. Tara. Ubere tara. Hinahinaya na. Ka-beautiful unta. Kung nasuod pa. Side out. 5-6. Atas skor 5-6. Bola sa Team Dumanog. In favor of Team Dumanog. Bronson to serve para City. Jason. Beberle. Bronson. Tara. Sumabit. Side out. Bola sa Team Cebu City. Shout out sa akong Yoyo sa Good and Cute, si Yoyo Emiliano Burburkiano. Shout out ni Moyo. Shout out sa ni Ma'am Maricel. Og ni Busto ni pa sa tiempo diha sa Guadalupe Carcar. Kulapo. Magnus. Nonil. Countered by Jason. Nonil again. Lakariha. Nonil. Piding up Kulapo. Kulapo again. Nako. Ito na sa inyo. Sumablay. Nako. Skor 5-6 kapon. Shout out ni Bustor ko sa pinamungahan. Servisyo Nonel. Kini para City ni sa Team Dumanog. Jason, wala namugha na si Jason. Gibugha ang depensa sa Team Dumanog. Bola. Side out. Bola sa Team Cebu City. Servisyo Mr. Explosive Jobert Basinas. Bronson to Jobert. Fire in the hole! Mamma mia! Butas! Atas skor 26. Equalize na. Sumabog ang bomba ni Jason. Kene para City. Even na atong score ha. Equalize 6-all. Jobert to Beverly. Nako. City size.
Shout out sa paborito nga player ni John Munaski nga si Boy Libre. Kini si John Munaski mo ni si known as pitik partner mga ikan ha. Underscore. Shout out po dia pitik partner sa Sambuanga. Aurora Sambuanga. Servisyo. Jobert. Wait. Noy size na 3 puntos na ang kalamangan sa Team Cebu City. Gilansang ang Team Dumanog. Ni Ongot sa size. Inside na naman. Warning size na. G-size, 4 na puntos ang kalamangan. Servisyo, Mr. Explosive Jobert Barcinas. Para unsin na ni. Bang! Bang! Tuarag, damukbuk nagmayon. Nagminal dito na si Idol Jobert. Jason. Laka na, Jobert again. Baby Orly. Ay, simpula pagkahaplas. Grabe. Simple pero epektibo. Batang may laban. That's it again. Orle again. Ano magunan Orle bro? Grabe, bugnaw ay. Wag ipiti ba? Size G's mga igan, gini para City. Jobert Bronson. Baby Orle. Tara. Baby Orle again. Easy ball. Kulapo. Answering the shots. Coming from Team Dumanog. Bronson. Okay. Jobert attacking the defense of Team Dumanog. Out ball. Out ball. Stay grabe po. Shout out to Pau Pra. G-size kini Bronze. Bronson. Bitay na. Last one na. On C-size para daw na ang Team Cebu City. Para daw ng Team Cebu City. Para daw sa game 1. Servisyo Jason, Bronson. Jobert. Akreha. Lumalaban pa ang team anak ko. Baby Orly na naman ako. Bangga si Idol Jobert og si Kulapo. Nako, Baby Orly ha. Bibi Orle din siya. Size 11. Ball position sa team Dumanog. Servisyo Bronson. Baby Orly, Mia Plus. Nonel, pakaw ng bula. Hilom. Oh, hilom kayo. Agay, may kagar. Side out. Side out. Servisyo para daw. Ito na naman, susubukan sa Team Cebu City. Ipanalo ang game 1. Bronson, ito si Idol Jobert. Formatora, mato na. Gibala na stirador. May counter. Hala ka niya. Ano? Pumasok. Side out. Counter nga tira ni Bronson. Servisyo Nonel. Baby Orle. Kulapo again. Lara. Wala, linumsanay na. Linumsanay is bula. Wala, gustong lumsanay Idol Jobert ang Team Dumanog. Kulapo on the attack. Agay, counter ni Baby Orle. Hawan pas kang manang. City Panay. Gikaingin ni Baby Orle ang depensa sa Team Cebu City. Walang kataw-taw. Ay, Kulapo, tabang. 8-11 na mga kaibigan, 8-11. Servisyo Nonel. Kulapo, mikamang. Gitagas overhead, kuhang Jason. La. Nice defense coming from Mr. Explosive Jobert Barcinas. Tuara on the attack is Team Dumanog. Tarak. Jobert Barcinas countering the shots coming from Team Dumanog. Kulapo. Ay, wata na exchange. Bumbahan, walang humpayan. Ito na naman si Jason. Ano, Kulapo. Tuara, bagyong Kulapo. Tuara, Baby Orle. Bagyo. Ay, tuara. Daog na. Ay, hari na. 9-11. Ako, hiyawan yung mga tao. Gandang ginawa ni Nonel. Amak na. 9-11 mga igan. 2 puntos na lang ang kalamangan sa Team Cebu City. Ito si Nonel. Para Gis.
Jobert. To Bronson. Ay! Umakyat pa. Tamang-tama ang tira ni Bronson. 11. Muntik sumabit pero pumasok. Mga igan. 10-11. Servisyo Nonel. Jason. Alay! May oplok ang atake ni Bronson. Gigil na gigil si Bronson. Sa sobrang gigil, Pugong lang yan. hindi pumasok ang tira. Ito for the win. For the win. Servisyo Mr. Explosive Jobert Marcinas para daog. Para daog sa game 1. Panay 6. Baby Orle. Ito Kulapo. Bronson na. Wala pagkakataon na ni Kulapo. Wala. Kulapo again. May kayo mo. Baby Orle, may plus. Baby Orle. Kabalik na yun. Para only attack is Team Cebu City. Tinibak ang depensa sa Team Dumanhog. Midaog sa game 1 ng Team Cebu City. Coming up next game to mga ikan. Kapit ng squid oh.